السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ikhwani fillah, Allah tabaraka wa taala añárar uore wajib goijjé Allar ebadot gorá. Allar ebadot honodin no cúriyo. Ó adoror báiyain bóinain, ó añár fuziyain ól, Allar ebadot no cúriyo. Allah tabaraka wa taala añárar ebadot goríbolla banaiyé. Allah añárar uore yián foroz goijjé. Yar baade maa bafor hédmot gorá. Maa bafe añárare hoto ador gorí, hoto cúndor gorí torbiyot diyé, hoto cúndor gorí fonná foraiyé. Ziyán foran baki yían hábaiyé, ziyán azzú laiggé yían loi diyé, nize no hái, nize no fiñdí, nize aram no gorí, fuaindóre aram goráiye, fuaindóre háñzaiye, mazaiye. Ó báiyain, zettót mazé fuain cúain dhoóñr ói zargói, taráttun bol cókti óiye, taráttu hamani, taráttu ma hamani thiañ foicá ói giyé goi, tui maa bafor ar no gone. Allaye hoódde, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Ya Allah, maa baf zettót bura ói zaibói goi. Ettót mazé fuainde maa bafore endilla zézera de, endilla gorom sala de, endilla gorom hotá hoó de, wallahi ítarar hotá en gorom de, zodi héçer uore zodi kessú dile furi zaibói goi, héndilla gorom. Allaye hoódde, uf uddá no hoóis, tuáñre ekkán nuksan goijjé né, uf, ettór ekkán nuksan goillé, en uddá no hoité hoódde. ولا تنهرهما, no zézeraiyó. No zézeraito hoó. وقل لهما قولا كريما. Ador lage de héndilla hotá loiyaré, maa baf loiyaré mato. Maa bafore ador lage de, gom lage de héndilla hotá hoó. Kúci lage de, fúnti gom lage de héndilla hotá hoó. Maa bafe de añáráre gura tákiti. Zendilla nam dóriyaré dhakaile ador lage, héndilla nam dóriyaré dhakaito. Zendilla sifot diyaré, zendilla ekkán dhak diyaré Allaye añárar maa bafe dhakile, añáráre dhakile, añáráttu gom lagito, hé, en alfaz diyaré añáráre dhakito. Aziya kiyólla añárar maa bafore añára dhaki no farir? Aziya kiyólla añárar maa bafore añára ainjé zerair? Maa bafore cúndor hotá kiyá hoi no farir? Baár mikká fúañijja ainjé de fúañti nilóile hondilla cúndor hotá hoi fari, hondilla añca matá gorí fari. Tarár fúañti bout kessú bála bála ciz ókkol hái fari maa bafore, taile mogor gorom hotá niyóli zagói. Maa bafore ekkán gom ciz di no fari, gom ciz ekkán hábai no fari. Kiyólla re bái? Kiyólla? Hoi faro né, ya ikhwani wa ahbabi al kiram? Tinnúa maincór lá buli ar jannat háram buli hoó Rosul sallallahu alaihi wasallame. ثلاثة حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر الخبث في أهله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Tin kisimor maincór lá jannat háram, ere bútore uggúa nicákur, nicá hoóya, zeto kisimma nicá asé. Ar uggúa óilde maa bafor naforman, ar uggúa óilde dayus, góror maze, góror hóbor no raké, bouwor hóbor no raké, ziyandor fuaindor hóbor no raké. Yar bade ya ikhwani wa ahbabi al kiram, hoi faro né, hoi faro né onora añára ya ikhwani, añára maa bafore razi rakíle añárálla Allah razi óibo. Añára maa bafore ocánti goille añárálla Allah ocánti óibo. رضا الوالدين في رضا، يعني رضا الله في رضا الوالدين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وسخط الله في سخط الوالدين. Maa baf razi gorí faijjé de Allah razi óibo. Maa baf razi gorí faijjé de Allah razi óibo, maa baf naraz goijjé de Allah naraz ói zaibo goi. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, Allah ye añárar beggúnore buzíbolla toufik douk, ya ikhwani. Hoi faro né, zano né, e hotágan, ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye añáráre maa baf diyé de bicí boro neemot. E maa bafore añára ocánti gorí de, bout manúic ókkol, maa baf ókkol, 8 bosór, 9 bosór hañdi hañdi fuain faiyé de. 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór hañdi hañdi fuain faiyé. Fua íba faiyóre hodún kúci óiye, zettót fua íba asté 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 dhoóñr óiye, maa bafor hotá no mane, maa bafore dei no fare. Maa bafe nuwás foitté hoilé hoziya de, fonná foitté hoilé hoziya de. Lekin baáre gele fuañijja aijja hoto añca, háibo de gomman, hotá hoibo de gomman, alfaz dibo de gomman. Há? ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا, Allah ye hoódde. Maa bafore ehsáni goríbolla añárar uore foroz goijjé, hoçé ehsáni yián? Há? Baáror maincé, tuáñr bouwe, tuáñr hóoror gucciye, tuáñr gom gom hotágun, gom gom hánagun, gom gom cisún loi féler. Lekin tuáñr maa baf, tuáñr bái boin, tuáñr bála hotáttun, bála taallukottun mahrum ói zargói. La ilaha illallah. Hoi faro né ya ikhwani? Duniyair maze Allah tabaraka wa taala beci zoldi azab dibo de ére bútore, toratori azab aibo de ére bútore. Maa bafor naformani goille toratori azab de Allah tabaraka wa taala. Onoráre ekkán kissá hoi baittá gorí aré, kissá hoi aré furai diyum. Sini de manúic. Uggwá manúic, íbattún de asé duwá tinnwá fua asé. Uggwá fuattú mal doulot beci asé, ar uggwáttu ekkán hom asé, ar uggwáttu ebbere nái. Nái de íba maa bafor fúañra asé. Zibáttu beci asé, íbattú gór bari yó tinnwá sairgán fañsgán asé. Íbattú dhoóñr dhoóñr garí yó asé, cúndor cúndor garí asé. Lekin maa bafor naforman. Lekin hóor hóoror sáñte beci gom, bouwor sáñte beci gom, hála hálir sáñte beci gom. Hóoror guccí híbar zetún ehsán asé beggún fa, bafor guccí bái ainde, maa bafe bái ainde, kiyé no fa? Allah, ajib, subhanallah. Eddin ki goijjé, bafe de asé, bazarottú aiyér, fiçor uore, bazarottú ecaror fore, uániyan kini aner de uá, ebbe ecaror fore ahárittú uániyan kinile ekká hosta mikká hoó, hétolla buli aré kini aré loiyaré aner de eriya, fiçor uore loiyaré aner. Hañdor loiyaré aner. Hé halotor maze e fua íba yiántu añçi gañri loiyaré aiyér. Bafore deké de bafore gañri ma no tule. Bafore deké de bafore gañri ma no tule. Uggwá báiye manúic íbare gañri ma tuliyaré, bafore tuliyaré góror maze barai diyé goi. Te bafore hoó de, tui enkalla añár tuáñttú fuaindóttu gañri asé, giya asé. Ó, fuainde no farer deri. Añár fuainde hame hozzoi no farer deri, kessú no hoó. Lekin barai dibar cómot maze hoddúr zaiyaré deké de, ze fua uá gañri loiyaré yiántu giyé goi, bafore fua íbaye deikké, fua íbare bafe deikké, lekin bafore gañri ma tuli no fare, ar uggwá maincé tuliyaré górot barai der goi de. Fua íba gañrir sodom hái, gañrir laha hái, eksident óiyaré rastar maze fori giyé goi. Bafe hé tonor maze uar gañrir doroza báñgi felaité sar, duñri lamiyaré fuare sibi dórer de. La ilaha illallah. Sóna bái, sóna, tuñí hálot sóna, tuáñr bafore tuñí doroza aiyó de, ar zone barai der goi de, tuñí gañri doroza báñgi felaité sar, duñriyaré fuare sibi dóribolla. Ya Allah, endilla rahámot ola. Aró bout kissá ókkol añára fúinni maa bafor babote. Uggwá maye telifón gorér de, añáttu hodo fuain asé, añáttun fuain asé, añár fuainde añáre no saár de, añár fuainde añáre eribólla zaga no far de, añár fuaindóre beci duk gorí faillí de, añáre eribólla uggwá gurfa no far de, uggwá mukaif no far de, uggwá thánda no far de, añáre hábaibolla kessú no far de. Ar uggwá bafe telifón gorér de, añáttun fuain asé hozzon, añár bouwa mori giyé goi, añár fuaindóre beci duk gorí ar añí biya cádi goráiyi, aziya hé fuaindóttu beggúnottú gór bari asé, añáre rakíbolla uggwá gurfa no far, añáre uggwá biya goráibolla buli ar honó fuaindóttun mocwara yó no far, ítara kéyal no gorér, añí uggwá biya gorí hoilé añáre diyó no farer. La hawla wala quwwata illa billah, ya ikhwani, tuáñr bafe hodún duk gorí tuáñrare biya goráiye, aziya tuáñr maa mori giyé goi, tuáñr bafor uggwá biya goráile tuáñralla ki nuksan óibo de? E baffa aziya uáñr o górot eddin, o górot eddin, uáñrot ebbar, iáñrot ebbar, háite far, no far, hoór dibolla kessú no far, hédmot goríbolla honikka no far. Tuáñra hoto cóuk gorór, tuáñralla uggwá din no aibó né? Hé? وتلك الأيام نداولها بين الناس، الجزاء من جنس العمل. Ziínoré ador gorí falor fuain sáin, tuáñrar maa bafe tuáñrare engori faillíl deri. Tuñí zettu aziya en gorór, háilla tuáñr fuain sáin de tuáñra goríbo. Beci deri nái. Allah tabaraka wa taalaye tuáñrare añáráre beggúnore maf gorouk, maa bafor ikká toratori ruju ói, maa bafor cánti dibolla kucíc gorí, maa bafor naformani eri di félai, maa bafor hédmot goríbolla kucíc gorí, Allar hañsé át tuli, Allattú maf sai, Allah tabaraka wa taalaye maf gorí dibo. Maa bafore eri no diyo, maa bafore cúni no diyo, maa bafore duk no diyo, maa bafore perecani no diyo, maa bafore doro hotá no hoiyó, maa bafore ekkána gorí maa bafor mulakat goró, maa bafor mafattú suma do, maa bafore ekkána gorí hokkán hadiya do, maa bafor dabai, ocút magile ekkána toratori do. Maa bafore noya noya hoor fiñdaibolla kucíc goró, zendilla tuáñra fiñdor. Gom gom hábaibolla kucíc goró, zendilla tuáñra hoor. Cúndor cúndor hotá hoó maa bafor loi, tuáñra zendilla oinno maincór loi hoor. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله.